بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. قال الله تعالى خدي تعالى عز وجل القرآن الكريم دد بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. خدي تعالى عز وجل دو قرآن الدبيجي دنابا ودا أي أمة محمد ولتكن منكم أمة قوتي ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. رب العالمين عز وجل بأي أمة محمد عليه الصلاة والسلام بلا جماعتك جنابة أمتي ده خلكي دعوت بك ببال خيراب ويأمرون بالمعروف بلا أمري خلكي بوان تشتي قوهاتنا الزانبون قو خدي تعالى أمري مكر تشتي قواتيا معروف كرن هاتيا زانين قو أمري خدي تعالى ونهي خدي تعالى وينهون عن المنكر أو تشتي قو منكرات گو خودی تعالی منعامە جێ کریە گەرەک مرۆ منع ئینسانەش خرابیە بکی ئەمرێ خودی تعالی عز وجل ئەبە ولتكن يعني مطلقة دنابا أمتا محمد عليه الصلاة والسلام مطلقة جرك أمتك جماعتك فرقاك هبي يدعون إلى الخير خلكي دعوت بكم ببال خيري با ببال ديني إسلامي با ببال إيماني با ببال قرآني با. ويأمرون بالمعروف وأمر بكم بريا خدي تعالى وبالميجا خو بكن روجيا خو بقرن زكاة مالي خو بدن حجا خو بكن كلمة شهادة توحيد بيجن خرابينكن. أمري خدي تعالى عز وجل قو مطلقة جماعتك بيضان تشتاب جيه بيني وينهون عن المنكر تشتيقو خرابي بي قرك مرو منع إنسانا جيبك. أولئك هم المفلحون ويشاغي وني أهل خلاصي بن. خدي تعالى عز وجل سورة التوبة آية حفتي وياك والمؤمنون والمؤمنات والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. حكيك مؤمن زلام دبي بيرك دبي دريا خدي تعالى دقرك جهب دورة ببنا بشت. يأمرون بالمعروف أمري خلكي بقنجيبكن وينهون عن المنكر ومنع إنسان أشخراب يبكن ويقيمون الصلاة أمري بالمعروف وديت قرآن دبيجي إقامة المشك يعني المش المرول ميجا خو إقامة بكي ميجا خو بكي ويؤتون الزكاة وزكاة مالي خو بدي ويطيعون الله ورسوله مرو يا رب العالمين وبيا رسوله خدي تعالى بكي. أولئك وقتيقو أمري بالمعروف بكرين أمري مع بالمعروف خدي تعالى فردت بيجي أولا نميش ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله وإطاعة خدي تعالى بكن ورسوله. Û bi ya we Resûlehu û bi ya Resûlê Xwedê Teala bikin, ulaike seyerhamuhumullahu wî çaxî Xwedê Teala Ezze we Cel wê bi rehma xwe me quşatmîş bikê, wê rehma xwe li me bikê. Înnallaha ezîzun hekîm, heçîka Rebbil Alemîn Xwediyê wê quweta mutlaq, Xwediyê hîkmetê ye. Yanî Xwedê Teala emrê me kir ku we'z û nesîheta em li hev bikin di Quranê de. Îro di zemanê me de em ketine zemanekî wilo ummeta Muhammed aleyhisselatu wesselam gotiye Xwedê Teala di Quranê de wezekkir fe inne zikre tenfe'ul mu'minîn Ey Muhammed tu we'za bike mutleqa we'z ji mûminan re menfîetê wê bidê. Wê menfîetê bidê mûmina we'z û nesîhet. Yek ji wê nesîheta ku mero li hevdu bikê di vî zemanê me de ku mero wezîfa mero pêşî ku mero însana însana yetiştirmîş bikê, însana di riya dînî îslamê de înşa bikê, çi zarwa mero, çi zarwa cîranê mero, çi gundiyê mero, mero van zarokan li gora exlaqê îslamê bidê xwedîkirin. Mumin, her mumin Xwedê Teala dibêjê, Ferq nexistî nava pîrek û zilama. Welmu'minûne welmu'minatu, zilam dibê pîrek dibê, mecbûr e ku dînê xwe ji xelkê re bêjî emrî bîlme'rûf we nehyî anîlmunker bikê. Pîrek eger waîze bê di we'za xwe de, Quran qursî bê wê di Quran qursîya xwe de, eger li malê bê di zarwa xwe re wê emrê xelkê bi riya qenciyê bikê, men'a xelkê ji xerabiyê bikê. Xwedê Teala Azze we Cel dibêjê di Quranê de, Thumma letus'elunne yewmeidin anin ne'îm. Ew roja qiyametê ku hat, Roja qiyametê Xwedê Teala Azze we Cel wê me ji temamê nîmetê ku dayê me bibikişînê hesab. Ev nîmetê ku Xwedê Teala da me ثم لتسألن يومئذ عن النعيم Ev nîmet roja qiyametê, Xwedê Teala dibê roja qiyametê dinyayê de nîmetê ku min da we ez ê we bikişînim hesab. Îca wextê ku Xwedê Teala me bikişînê hesab, li qarşî meznatiya Xwedê Teala û nîmeta Xwedê Teala û qenciya Xwedê Teala tu riwê me tune û tu hal û wextê me jî nîne. Îge mero ibret bigirê, emrê zarwa xwe û gundiyê xwe bikê, weke ku Rebbil Alemîn Azze we Cel dibêjê, gerek mutleqa cemaetek ji ummeta Muhammed weltekun minkum ummet gotiye, bila Weltekun minkum ummetun yed'ûne îlel xeyr. Yanî di gundekî, di bajarekî, di welatekî, di memleketekî, di dewletekî de mutleqa gerek cemaetek hebe û xelkê dawet bike bi bal riya Xwedê Teala Azze we Cel. Suala roja qiyametê zehmet e gelî cemaetê. Em yane huzûra Xwedê Teala Azze we Cel wê Rebbil Alemîn Azze we Cel wê sualê ji me bikî. Suala xulqiyeta me, suala îslamiyeta me, îmana me, zarwê me, pîreka me, ehlê mala me, heywanê me, gundê me, cîranê me. Yanî Xwedê Teala wê sual bikî sualekî wilo ku roja qiyametê dibêjê Thumma letus'elunne yewmeîzîn anin-ne'îm. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqete lena bih. Xwedê Teala dibêjê di suretê Beqara ayeta 86 Ey Rabbê me tiştê ku zêdî quweta me bê tu li me nekî. Îca themanen qelîlen Dunya wê biqedê. Axiret wê dewam bike. Xwedê di Qur'anê dibêje themanen qalîle. Ew kesê ku dunya xwe, axireta xwe bidê bi perakî hindik. Xwedê di Qur'anê dibêje themanen qalîle çi ku dunya li bi axiretê tinîne. Hikmê wê tinîne, heyata wê tinîne. Gerek mero dunya xwe, axireta xwe nefiroşê nedê bi axiretê. Themanen qelîlen, perakî hindik. Mero wê cenneta, wê razîbûna Xwedê Teala, Azze we Cel, nefiroşin. Caferê Teyar kurapê Pêxember bû aleyhisselatu wesselam, 13 sala hicretê ma. Caferê Teyar radiyallahu teala an 13 sala li Hebeşistan ma. Hicret kir û li wê derê Caferê Teyar emrî bîl me'rûf و nehy anil munker muhacir bû ama dîsa jî diçû ba mezina û ba sultana temamê ehlê Hebeşistan dawet dikir bi bal dînî Îslamê ve Cafer radiyallahu teala an 13 sala li wê derê ma. Cafer radiyallahu teala an bi wê îrşada xwe û bi wê teblîga xwe welatê Hebeşîstan temam bû musulman û musulman kir. Di wextê ku Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam Xeyber fetih kir, Cafer Teyar radiyallahu teala an ji Hebeşîstan hatiye. Resûlê Ekrem sallallahu teala aleyh wesellem Got eceba ez yanî ez bi kî zanê kêfxweş bibim? Bi hatina Cafer we ya bi fetha Xeyber. Îca em gerek temam emrê Xwedê Teala Azze we Cel ji misilmanan re teblîx bikin. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh rokê bi dostê xwe rûniştibû. Tamamê sehabiyê pêxember li dora wî bûn aleyhissalatu vesselam. Hazreti Ömer got got niha Xwedê Teala gazî bike. Ey eshabê pêxember bêj min bixwazin. Hûn ê ji Xwedê Teala çi bixwazin? Hezretî Omer radiyallahu teala an dibêje ji eshabiyê kîram aleyhi ridwan eger ku Rabbil Alemîn celle celaluhu bêje her yekî daxwaziya xwe bikire zê bidima hûn ê çi bixwazin? Sehabiya got ya Hezretî Omer ez ê bêjim ya Rabbî got bi qasî vê camiyê zêr û zîv bidê me di riya Xwedê Teala di serf bikim. Ê digo ya Rebbî di riya Xwedê Teala got tu mal bidê me serf bikim. Temamê sehabîya niyeta wan ji bo ku di riya Xwedê Teala de serfkirinê bikin. Hezretî Umer radiyallahu teala an got eger ku Xwedê Teala azze ve cel bixwaze ji min bixwaze bê tiştekî bixwaze Ez ê bê ya Rabbî tu bi qasî hindirê vê camiyê însanê weke Ebû Ubeyde bnî Cerrah û Muazê kurê Cebel û Huzeyfetul Yemanî ez we ez ji wan însanê wilo ji te dixwazim. Govana dînê Îslamê teblîx kir emrî bîl me'rûf we nehî anîl munker gelî cemaetê. Loqmanê Hekîm di Qur'anê dibêje gote kurê xwe, Ya buneyye eqîmis saleh. Go gazî kurê xwe kir, li qarşî xwe danî go ey kurê min limêj bike. Di dînê Îslamê de weka limêjê tune. Wamir bil ma'rûf emrê xelkê bi qenciyê bike. Wenhe anil munkerî û men'a xelkê ji xerabiyê ke. Wasbir ala ma asabek inne zalike min azmil umûr. Yanî wextê ku îro tu însanê ku zinê dikî iyadu billah ku tu bê zinê meke, We ya însanê faîzê emel dikî. We ya însanê bi zulmê emel dikî, bi derewa emel dikî. We ya însanê ku malê heram dixwe kêla ku tu jêr bê mexwe mutlaqa wî eziyet bikête. Luqmanê Hekîm vêya bûneye Sûretê Luqman Eqîmis sale yanî milmêj kir elaqê min çevra min tune nabê. Yanî tiştekî musîbetekî wilo mezin e ku li ser wê erdê jê mestir tune. Çilo azan bê xwendin û di bin guhê camiyê de û temam xort, temam zilam tarikussala û limêj nekin, ji Xwedê Teala netirsin û ji ebda heya nekin, en musîbeta mezin ev e. En musîbeta mezin wextê ku insanek tarik salat bê, tarikul zekat bê, tarikul hec bê weya guneha bikî gerek merov firênê wan hebkî pêr firên bikî. Li cem Xwedê Teala birincî derece mesûliyet ji dê û bav re ye. Îkincî mesûliyet ji wînê ku li ser kursiyê weazê rûniştiye roja qiyametê Xwedê Teala wê me bikişînê hesab. Wê bê te negot ji wan re nibêja we ferz e, taeta we ferz e. Keçê we bila xwe muhafaza bikin, pîrekê we bila xwe muhafaza bikin, emrê Qur'anê, emrê Xwedê Teala, dînê Îslamê. Ya Rabbî me got. Hema dê û bav gelî cemaetê weke Luqmanê Hekîm ya buneyya aqîmis-sala ey kurê min mêş bike we'mir bil ma'rûf emrê xelkê biya qencî bike wenha anîl munker Men'a xelkê ji xerabiyê bike, wesbîr, sebrê bike ala me asabek, inne zalike min azmil umûr, min azmil umûr. Yanî hesabê me temam hatê, eleqê min jê nîne. Hema roja qiyametê Xwedê Teala Azze we Cel wê vê sualê ji me temama bikî. Wê sualê bikê, we çima emrî bîl me'rûf we nehyî anîl munker nekir? Ve yusari'une fil xeyrat. Diriya Xwedê Teala di hebkî sur'atê bike. Ve ulaike mine salihîn. Wî çaxê em ê salih bin. Kêla ku em emrê xelkê bi riya qencî bikin. We ya em men'a wan ji xerabiyê bikin. We ya Weke ku em di Quranê dibêjin Fatiha Şerîf, Îyyâke na'budu ve îyyâke nesta'în. Weke Luqmanê Hekîm, Emrî bîl ma'rûf ve nehyî anîl munker. Em tev ji heqiyê re bêheqî û ji xerabiyê re bêxerabî û her kes ji hinda xwe de ku zarok û beriya ku pêxember bibe pêxember hê pêxembertî jê re nehatibû emrê wî nêzîka 20 sal 25 sal bû. Zubeyrê kurê ap Zubeyrê apê wî berî piş beriya pêxemberiye 20 sala Qureyşiya zulm dikir zulm zulm Xortê Qureyşiya gihane hevdu Hulful Fudul Erdemliler yemînê ku em xortê Qureyşiya mê soz û ehd bidin ku bav û yanî bav û kalê me ê ku sax in ku zulmê li me kê bike qîma me nayê. Û xortê Qureyşiya rabûn li qarşî Ebû Cehil û Ebû Leheb û Ebû Sufyan rabûn, nikarîbûn zulmê bikin, ew xort bûne yek. Hilf el-Fudûl. Îca emrî bîlme'rûf we nehyî anîl-munker ez ê derkevim we'za bikim. Bi we'zê tenê çê nabê, divê tetbîqate bê. Her kes zakarê zaroka çêke û berdê piyasê, bi iyad û bila here, weke heywana ku serê û berdê. Bû êvar û bû sibe eleqê bi jê nîne. Ez rica dikim ji Xwedê Teala Azze we Cel ku eqlekî sehîh, selîm bidê me we temama bi wî eqlî em ezameta dînê xwe û ezameta îmana xwe û em însan bin, însan, însan, însan. Musulmantî însaniyetê dixwazê. Gerek mero hebkî hakimê mala xwe bê, hakimê gundê xwe bê. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الفاتحة.